Manifestante sira ezije Ministériu Interiór atu anula tiha lista kadetes PNTL ne'ebé antes ne'e Komisaun Rekrutamentu fó sai ona. Segunda ne'e manifestante sira halo asaun iha edifísiu Ministériu Interiór, hodi ezije ba governu atu anula tiha lista kadetes foun PNTL ne'ebé antes ne'e Komisaun Rekrutamentu fó sai ona, tanba alegadamente prosesu ne'e hamosu irregularidade. Portavós manifestante hateten, maski foin lalais ne'e Komisaun Revizaun identifika katak iha ofisiál superiór polísia nia oan hamutuk 71, no veteranu nia oan hamutuk 72, iha lista rezultadu rekrutamentu ajente foun PNTL ne'ebé pasa ba teste médiku. Mai ami ita suspende 20 dias ne'e temporária. Entaun 20 dias ohin ne'e termina ona. Tanba saida maka ministru, Konsellu Ministru sei fó tiha kuarta. Rezultadu fó sai kuarta. Maibé ohin entaun ami asaun tenke kontinua la'o, tanba ami haree ba prazu ba suspende ne'e. Tanba 20 dias ona termina ona. Entaun tanba saida maka sei lakohi fó. Entaun deklarasaun husi supervizaun hatete katak identifika 71 ne'e polísia nia oan, 72 ne'e veteranu nia oan. Mas será que nia polísia nia oan, polísia nia alin, nia sobriñu, família, rekomendasaun polísia sei la halo investigasaun? Ida-ne'e problema. Ida-ne'e mak ami nafatin reziste para oinsá bele di'ak liu mak anula totál. Ami lakohi, ami konsidera katak ida-ne'e ladún satisfeitu ba ami maka ami halo reziste. Tanba saida ita haree katak 71 polísia nia oan, entaun polísia nia alin, polísia nia sobriñu, família, ne'e sei la halo, sira verifikasaun. Ida-ne'e problema. Entaun sá tan rekomendasaun polítiku sira. Tanba iha konkursu públiku, sidadaun hotu-hotu iha direitu para hanesan, tantu polísia nia oan, veteranu nia oan, povu nia oan. Importante preenxe kritériu, tenke kumprimenta ba lei sira. Ida-ne'e mak ita hakarak. Ami hakarak mak ita anula totál. Anula totál tanba saida? Ita haree husi prosesu husi inísiu ne'e, sira viola diploma ministeriál, viola akordaun tribunál, sira viola ona. Entaun ita hakarak ezije para ema atu kumpre ba lei, tenke sira mak kumpre uluk. Mas sira asaun ita viola lei, sá tan ami sira. Povu, maibé la iha podér. Ami-nia luta ida-ne'e luta koletivu. La signifika ami luta ida-ne'e, ami atu sai fali manán-na'in no sai PNTL. Maibé ami-nia luta ida-ne'e, ami hakarak sai PNTL, ami tenke buat tuir buat ne'ebé mak loos no loloos. Tenke justu. Tanba iha ne'ebá sira kontra ona, diploma ministeriál sira kontra. No PDHJ mós halo fiskalizasaun katak sistema familiarizmu, nepotizmu ne'e mosu duni. Entaun ho ida-ne'e mak ami reziste, ami reziste ida-ne'e, ami la gosta injustisa. Ligadu ho asaun ne'ebé manifestante sira halo iha edifísiu Ministériu Interiór, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, PNTL kontinua mantein orden husi Komandu Jerál hodi fó seguransa ba manifestante sira, atu nune'e labele perturba orden públiku. Ita nasaun demokrátiku, iha liberdade i mós reuniaun atu bele halo espresaun iha públiku, maibé ita nafatin tuir regras, tuir lei manifestasaun ninian, lei númeru 1/2006, tenke nafatin tuir regras, i maski iha karta koñesimentu hatama iha Komandu Jerál, iha husi Komandu Operasaun, maibé nafatin labele halo manifestasaun iha espasu públiku, iha fatin públiku sira. Ne'e tuir lei manifestasaun. Iha terrenu, apoiu seguransa iha fatin ba para atu nune'e labele iha halo impedimentus ba iha movimentu públiku ninian, katak hotu-hotu tenke la'o normál baibain. Kuandu halo manifestasaun, ne'e nafatin tenke tuir regras. Antes ne'e Prezidente Komisaun Revizaun mós informa katak komisaun sei kontinua halo revizaun nafatin, hodi buka tuir irregularidade sira, nune'e iha loron 27 fulan ne'e sei aprezenta relatóriu ba Ministériu Interiór. Juliana Maria, GMN.